Tuzan zong a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian hmaisabik min thiang thangṭha ko seh. Amen. Atu kan caan ah tlawmpal tlainak kan van ngeih caah khan Jesuh Khrih min rak kan ngaithiam ta u. Kanmah lei chambaunak a si timi zong kha van langhter ta ka duh. Minute 10 renglo kan van tai i caan tampi cun hngah timi hi a rak foi lo ngaingai. Tuzaan i kan tlaimi ah khan ka thinlung pakhat a chuk ngaimi cu khat lei dirhmun hngalhpiak ve lo i kanmah hngaktu lei lawng van ruah sual ah khan cun thintawi zong a foi te. Hi ka le hin eh kan rak i zuam ve ko nak khan kan mah le chambau kan ti ṭhiamṭhiam ko lai mu. Kan i zuam ko bu te ah khan kan van tlai ṭhiamṭhiam ko. Le Jesuh min tein van kan ngaithiam u timi kha van langhter ta ka duh. Kan kan aw kha a ṭhat deuh lo sual si ahcun Amen. Zaangfahnak tein a ngaitu pawl nih khan a ṭha deuh lo tiah van kan chim u law kan i lawm ko hnga. Amen. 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 Kha ṭhat kan zum caah khan kan van ko ko lai i caan karlak ah a ṭha lomi nan hngalh sual si cun van kan theihter ṭhan te u ti kha Jesuh kan nawl hna. Nan zate Bawipa chunak pe ko hna seh. Amen. Bawipa na kan zaangfah a kan zaangfah tuk caah tuchun ni tiang Thiang Thlarau nih ka pa hmang in a kan hngalhtermi vialte hi vawlei chaw le va phaisan cu awk ṭha lo. A ngaitu vialte nih thluachuah nan copi hrimhrim lai ti kha zumhnak ka ngei. A bik in hika hmun ah keimah Khrih sal mu Khrih sal i ti ve ko ning law sal lakah Bawi bia bantuk santlai lo bik su ko hmanh ning law Khrih sal i ti ve ko ning law Bawipa sunparnak caah keimah ca zong ah hin tam tuk te ka tu ka pa hmang in Thiang Thlarau nih nun a ka cawm timi zong kha van langhter ka duhmi si. Bawipa min ka thangṭhat i ka pa cung zong kai lawm timi kha van lenglang ta ka duh. Tutan i Bawipa na tuahmi hi khuaruahhar tak si ko. I aho paoh khan an cawn cio hrimhrim la. I tuchun zong ah via bia pakhat ka theihmi cu bia ka ngai deuh deuh i ka ka tlamtlin lo na kai hmu chin lengmang a ti. Le cucu thazaang ka ngah tuk. Cucu keimah sining zong si ve. I ka pa nih bia chim deuh deuh a chim deuh deuh chim deuh deuh tikah khan kei cu atu hi ka ral chin chin lengmang. Le hi pin le hin thawng chim in kai thawk ngam ti ngam aw ti tiang ka thinlung a chuak. I khat dei kan chim si ahcun minung cu kan tlin ruangah thawngṭha chim siau man chim ngam ding kan si hnga lo i mu. Sihmanhsehlaw Bawipa hei kan zaangfah caah khan ka hei aumi ṭhiamṭhiam a si. I kai langhter duhmi cu Bawipa nih zeitluk in dah a kan zaangfah timi te kha van langhter ka duhmi si. Bawi min thangṭha ko seh. Amen. Ka pa kan i lawm tak. Hi bia te hi na van kan chim cang ko nain tlawmpal te thinlung ah ai tuai deuh mi ca khan te zaangfahnak caan van la ṭhan law na van kan hrilhfiah hra kai lawm ko hnga ti ka duhmi cu Pathian mi timi le Pathian fa timi kha na rak kan chimh bal. Eh mah kha zawn ti ah khan mi cheukhat zong kha tlawmpal te an buai ṭheo lai ti kha zumhnak nei caah khan kha zaangfahnak tein tlawmpal van kan kal piak ta law ti herh zat na ti ning in. Sitak e a ngaimi nan zate zong Bawipa thluachuah tung chin lengmang ko seh. Amen. Hika hmun ah America Texas Dallas in tuah zan pasarih ah thawk ding in Bawipa na kan zaangfah i Kawlram lei cu tuhin nan thawh ka zong si lai i paruk le cheu zong si lai i paruk le cheu a thawk ah phakami cu nan i harh ngai lai. I tunai biahalnak Pathian mi le Pathian fa timi kha atu lio ah hin biaknak lei biafang in cun biaknak lei nih cun kha kan cawh dih cang. Kan cawh dih cang. Hi atu biaknak lei biaknak lei ka timi hi biaknak lei ka duh lo si lo biaknak lei nih khan kan nih kha vancung phanh ding lawng kha a kan cawnpiak cang i vawlei cung Bawipa rian a kan fialmi vialte kan tlolh dih cang. Kan tlolh dih cang. Kha kan tlolh tikah zeidah ti sin kha kei zong kha ka hmet lio le tektu ka kai tiang hi atu i Baibal ca hi vancung phanh ah ka rak ruah sual. Rak ruah sual. Cu ruang tektu kai lio hi Baibal ca rel ka tim bak lo. A lenglei cauk lawng te ka rel. Zeiruang ah tiah ka hmet lio hrinṭhan ka rak co i Baibal ca an rak ka chim mi tam tuk ka rak theih cang ca khan a za cang seh ka ti vancung phanh nak ca cun mu tam tuk ka chim cang. Ah Laitlang lei ah ka hrinṭhan rak co le an ka chim vancung phanh nak cu na sung bal lai lo vanram cu na sung kho ti lo an ka ti cang ca a sung kho ti lo ma zeidah hau ti ka ti mu. Vawlei kan nunnak ding ca kan ṭhanchonak kawl tikah Baibal ca bak rel lo in a dang lawng te ka rak rel. Ka rak rel tikah cauk ka relmi hi Kawlram cu nan theih bantukin communist cauk te hna. Cun le socialist cauk te hna kha tampi rak chuak kan rel. Mirang ca kan rel khawh hlan ahcun khakha kan relmi si i. Cu hnu ah Philippine ka va phanh tikah Philippine ah khan atu Mirang Bible ca rel cu kaa thok. I Mirang Bible ca rel kaa thok i kum 30 le kum hnih ka phan cang. A tlai taktak ti ding mi khi si mu. Kum 30 le kum hnih lawnglawng Mirang ca rel Bible ca rel kaa thok. Ka vun rel ka vun rel i cu ahcun Korea pawl nan ka chim i Korea i ka hawipa nih cun ka pastor pa hi a ti. Baibal ca hi voi 300 le voi 60 le voi nga rel i cu pa nih cun voi 70 ka rel hnu lawng ka pemh a ti. Voi 70 ka pemh lo a ti tikah cun kannih pawl voi khat voi hnih rel kan pemh kho lo ka ti tikah cun ka ca har chinchin. Siah voi 70 rel hnu ma ka pemh lai ka ti aw a ti a si kho lai lo ka ti zong a si kho na ti zong a tongmi nan ton hnu cu nangmah ka cu na ti lo ma zei san tlai ti lo a tongmi nih ka ton cang ti hnu cu tong nih tong hau a ti. Rel ve lo a si ko a ti. Ka vun rel ve, ka vun rel ve, ka vun a hnu ah ka vun i fianmi cu framework timi ka vun fian. I framework of the covenant timi ka vun i fian i cu voi 50 voi 60 phanh rak si ngai ngai, rak si ngai ngai. I framework kha Bible ca i framework of the covenant tin ka rak hmu kho lo i kha kan nawl ngaih ka cawn hnu kan ka vun hmu. Nawl ka vun ngai tikah cun framework of work of the covenant timi ka vun hmu cun zei si ti Bible ca hi Pathian bia te kan rak rel ruangah khan kan cawh dih cang. Pathian bia kan ti cahlun kan kau zong Pathian bia cathar kan kau zong Pathian bia tu lio ahcun cahlun cu biakam hlun mu biakam hlun kan kau zong Pathian bia biakam thar kan kau Pathian bia kan ti kan ni kha sorry kan kau mi paoh kha Pathian bia kan ti tikah cun Pathian mi le Pathian fa kha kan thleidan kho ti lo. Cun na framework kha ka vun pem tikah cun oh ziah biakam hlun pawl hi nawl an ngai tuk hi ta Moses nawl nawl an ngai tuk ziah kan biakam thar pawl nawl kan ngei lo timi ka vun hmuh cang. I kan hme ten rak kan cawnpiak mi nawl kan ngei lo mi ka hmuh cang. Ka hmuh tikah cun ka khuaruahhar tuk cang i oh Moses te hna nawl an ngaih ning le Joseph te hna nawl an ngaih ning le Daniel te nawl an ngaih ning hi ziah biakam thar ah kan ngaih ve hnga lo timi ka vun ruah cang. Biakam thar i ka hmuhmi nawl a ngaimi hi an tlawm tak in ka theih. Kei khan nai ngai ka rak duh tuk ve ko Kawlram ah nai ngai kan rak duh tuk i te ka tung rak kai lio hin Laitlang pastor vialte Rangoon rami khi phung an chimter. Cule kanmah siangngakchia puai ki kan au hna i bia kan chim nawl ngeihnak hohmanh in kan chim bak lo. Kawlmi huat nak lawng tein kan chim. Kawlmi tei ding le Kawlmi huat ding le Kawlmi sin lo le ngah ding lawng te khan chim. Cu tikah ni kan rak uar tuk ve cu. Kan rak nawl ngeih le khan kan chim lo kan rak uar tuk i sanda pia le au le khuang le buaipi le nunnak peng ngam timi kan rak i zuam. Nunnak peng ngam kan rak i zuam mi hi a mak tuk. Cucu nawl ngeih ka vun pem hnu ahcun a zei nawl ngeih in thawk dingmi hi pei a laifang ka thawk cang hi ka ti ka vun thawk tikah framework ka vun pem i framework cu a ti biakam hlun le biakam thar tiah a ti a si Adam hi teh tiah ka hal tikah cun biakam thi ti rak si cang. I Adam le Bawipa kha bia an i kam i Adam nih nawl a ngai lo caah a thi. Abraham le Bawipa kha bia an i kam i Abraham nawl a ngai caah a nung. Atu Jesuh nih vawlei mi le Bawipa karlak biakamnak a thar an ser piak i a nung. A nungmi cu pahnih si biakam hlun le biakam thar a thimi pakhat. Cu a thimi cu ni nih kan i Gentile pawl cu a thimi ah kan i tel zong seh. I cu a thimi hnu ah Abraham te biakam hlun lei ah kan va kal kho ti lo i biakam thar a luh hau. Kan i Gentile mi biakam thar ah lut dingmi pawl Gentile mi hrinṭhannak kan co. Khrihfa kan luh ahcun Pathian mi si ti lo in Pathian fa si ding khi rak si. Sinah Israel miphun cu Israel miphun cu biakam hlun pawl cu an hrin ṭhan lo ahcun Pathian mi si lai i Pathian fa si kho lai lo. Kha ka vun pen tikah cun aza a mak tuk ee ka pa ka lawm tuk ee ka ti ka pa ka lawm dang bia ka ti oh Pathian mi si ka rak duh tukmi hi Israel mi pawl nawl an ngai tuk caah ka rak uarmi rak si. Atu Pathian fa ka si hnu ah a nawl ngai lo Israel mi vialte na tei lai timi ka vun pemh chin lengmang. Atu cu ka vun pemh chin lengmang te tunai ti bantuk khan Pathian mi cu ti Abraham biakamnak ah a ummi si. Abraham kha Bawipa nih ka mi nan si lai ee ti na tefa vialte ka mi an si lai tiah ti a mi an rak si. Biakam thar cu ka fa nan si lai ee ti sang i a fa kan kan ni Gentile mi cu kan hrin ṭhan cang kan khamhnak kan co cang kan Khrihfa kan luh cang kan Pathian fa kan si cang. Ni ni ahcun Bible kan rel tikah nawl ngeihnak lei in rel loin a Pathian mi sinak lei kan rel tikah biakam hlun kan uar tuk cang. Moses kan uar, Elijah kan uar, Zakaria kan uar, Isaiah kan uar. Kha kan uarmi hna kha an nawl ngeihnak kha uar loin Pathian mi sinak bik an uar. An nawl ngeihnak kha uar lo Pathian mi sinak kan uar. Ani kha nawl an ngaih tuk caah Pathian mi si kan nih Pathian fa a simi kha kan nih kan nawl ngeihnak kha Pathian fa hman dingmi kan thei ti lo Pathian mi kha kan uar i Zeidah lo a tu kho timi mu. He de an nawl ka va cawn. Pathian mi si ve ding ah mu. E cucu ka mun pem thluahmah te oh Pathian fa ka si mi mak tuk hi ta nawl ka rak ngai lo ruangah mu. Ka pem lo rak tam tuk timi ka mun thei i nawl ngei cu ka cawn mi si e ti nak si. Oh. A si atu na chimmi ahcun vancung pennak mu Pathian pennak kan luh hlan paohpaoh cu Pathian mi sinak dirhmun in kan dir i Pathian pennak kan luh hnu Pathian fa sinak in kan nung ti awk a ṭha maw? Ai pehtlai thiam maw? Ah, cuticun a ruah ka mun thei lo i mu. Khrihfa sorry. Tahchun ah nihin i Khrihfa vialte mu zumtu ai timi hi te ko si ti. Vialte hi Pathian mi i kan kan i ti lai maw Pathian fa kan i ti lai maw a si ahcun zeitindah Pathian mi Pathian fa timi kha kanmah nih kan thleidang thiam lai maw asilo kanmah thinlung ah dah kanmah cio te kan i thleidan hnga? Ni ni Khrihfa simi vialte cu Pathian fa kan si nain kan i thei lo caah si lai mu. Ni ni Khrihfa simi vialte Pathian fa kan si nain kan i thei lo i Pathian mi lei biakam hlun le Pathian mi hna kha kan va cawn. An nawl kan va cawn. Kan va cawn tikah Pathian mi hna dirhmun nawl kan va cawn ti nawl an ngeihmi kha nawl an ngeih ruangah khan Pathian mi hna kha an ṭhawng tuk. An nun kha a ṭhawng tuk. Kha an nun ṭhawng tukmi kha a si kho lomi zeihmanh um lo tiang khan an nunnak ah an ton. Cucu kan va uar tuk cu teh. Asinain kan nih Khrihfa paoh cu Pathian fa kan si cang. Pathian fa kan si vancung pennak kan luh lo timi cu khakha hrin ṭhan lo ruangah si loin tawh hman lo ruangah nawl ngeih lo ruangah cun si ko i Pathian fa kan si ko nain nawl kan ngai lo caah tawh kan nei ti lo. Tawh kan nei caah pennak chung kan lut kho ti lo. Cu kan luh kho lo cu ah khan a leng ah kan um nain Pathian fa cu kan si ko. Cu ruangah ni nih mi tampi nih zei ti vanram phanh ding lawng kan theih cang i a pennak lu kha kan thei ti lo i cucu vancung pennak leng ah nan ṭap lai timi kha kan ṭap cang. Pathian fa kan si ko ṭung nain kan ti kan ṭap cang. Nan ṭap lai nan aihram lai timi kha mu. Nan Khrihfa tampi cu kan ṭap kan aihram taktak ko. Aihram taktak ko. Tawh kan ken nawl ngei lo ruangah mu. Cucaah tu ah Bible nih chimmi hacang rialnak a timi kha nihin ni Pathian pennak kan um duh lo ruang i kan tonmi harnak hi a chim duhmi. Vancung pennak a lut a lut dingmi tu kha lut lo in a ti. A lut lo dingmi tu kha lut an i tim e a ti. Cun vancung pennak um um dingmi tu kha an um lo caah hacang rian an um e a ti. I Matthai ngan pariat Matthai ngan panga hme pathum kan van rel lengmang kan van rel lengmang pariat a hme 12 13 kan phanh ahcun kha lang cang. I a hme pakul ahcun kha nawl pennak a lut dingmi hna tu kha nawl an ngeih lo caah leng ah an um e ti. Hacang an rial e ti. Ni ne Khrihfa hacang rial kan tam tuk. Kan tam tuk. Kan tam tuk. Nawl ngeih lo ruang mu. Si si si. Kan nih kha vawlei dong tikah te kan ruah hoi cun kha a hna hna hau i ho dah hna cawng hna thei mu. Hna hna hau. Si si si. Oh, a ṭha tuk hringhran. Na caan tampi ahcun Pathian fa kan si ti kan hngalh lawngah Pathian fa sinak nun kha kan thiam lai mu. Pathian fa kha nawl ngai seh law. Si. Vancung pennak tawh kha on cang lai i pennak tawh on hnu khan cun chunglei kha cu vancung pennak a rumnak a ti. Paul nih cun vancung pennak a rumnak kha a thuk zong a thuk i a kau zong kau i a ngan zong ngan i a lian zong lian a ti. Khi immeasurable a ti mu tah khawh si lomi rumnak pi ngei a ti. Cucu kanmah ta sinain tawh kan hun lo ruangah mu. Zei he dah lo hlan lio ah kanmah kan rak no lio ah hin James Bond ka an rak ti 007 an rak ti. James Bond 007 kha bicycle kha ma a tuah i tawh te khan i cuh. Tawh khan i cuh lengmang ni cu a thok an tawh cu ni cu ni cu dong dong tawh ni cu dong dong tawh cu ma na ngai i 007 cu mu tawh cu ngai i cucu a tei. Tawh pakhat te khan i cuh. Nihin zong ah hin kan phone hi zoh lo mu password an ti password tawh si mu. Atu ke ka phone hin a zoh le ka rak hmanmi kha a chia deuhmi ka rak hman ka thek thei la tu tukum in a thar an ka pek i tukum a thar cu ka phone hi ka vun tong cang kan ong ka te kan kut dong solo ke kut dong ka soi cu ka password si ke ma kut dong lawng kha duh midang kut dong lut ti lo. Si si si. Vancung pen ah lut mi cu kan tawh kan kut dong hi tawh si nan ta kan nunnak hi tawh si nan ta ka kut dong cu na kut dong kan chiat ka ti ka chia po a ong ko a dang ka va chiat na ong bal lo cu mu a dang ah thalang long chiat na ong lai lo a on a chiat nak zon te na na chia ong lai a chiat nak zon te ka va chia ong thluahmah ko Bawipa nih ka nawl ngai lo vancung pen nan ong thluahmah lai te ti an kan ngai ti lo. Tuah kan timi kan tuah ti lo, ngai kan timi kan ngai ti lo, ti kan a ong ti lo, a ong ti lo. Si si si. A ṭha tuk. Cun zani te kan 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 kalmi chungah khan tlawmpal te van luh ṭhan ka duhmi cu nu le va karlak ah te va le hrin ṭhanmi nupi le hrin ṭhan lo, nupi le hrin ṭhanmi va le hrin ṭhan lo ti bantuk in a um. Cun a chial caan cun nu le pa an hrin ṭhan ko nain fale an hrin ṭhan lo ti bantuk khan um. Le kha tikah caan tampi ahcun a hrin ṭhanmi hna a hrin ṭhanmi hna nih khan a hrin ṭhan lomi sin i ṭhutdir ning cang kha a thiam lomi tampi kan um. Si si si. Cun caan tampi cun zeinget ning hnga a phunphun in kan duh lomi thil si hna seh ti kan duh an si lo tikah khan ingpuannak a tam tuk tikah kha zawn ah khan teh zei bantuk thinlung put le zei bantuk tuahsernak ka ti hnga maw mu anmah caah khan te zei bantuk step dah kan lak khawhnak um um hnga? Atu i hrin ṭhan le hrin ṭhan lo timi ah Khrihfabu ah kan buaimi pawl cu mu bia bia bu khat ah mu bu pakhat ah khan Khrihfa kan lut dih cang. A vapa zong Khrihfa, a nupi zong Khrihfa. Khrihfa kan si bu pakhat kan um cang. Cutikah a nupi kha hrin ṭhan ti si. Vapa hrin ṭhan lo ti si. Bu ah cun Khrihfa cu si fawn cang. Pathian fa cu si fawn cang. A hrin ṭhan lo ti si. Kha kha ni ni ah mi tampi cawnpiak cu kha kha hrin ṭhan an timi kha i fiannak te kha conviction kha mu conviction kha an va cawnpiak khawh. Cutikah an va cawnpiak khawh te ani kha a rak conviction vun a chung le vup te vun pemh tikah a za hi tluk rak rak pemh lo a timi kha si. Kha rak pemh lomi kha ani nih kha a vapa hrin ṭhan lo a ruah cang. A vapa kha mu Pathian fa si lo a ruah cang. A ruah tikah a vapa nih amah bantuk a fian ve caah phanh te dingmi kha hngak ti loin amah a fianmi lawnglawng kha a tlaih cang i ani kha hell a tla ding a ruah man cang. Ruah man cang. Cucu ti tu lio ah mu khamnak thawngṭha chimmi pawl tampi nih khan kha an buaipi ti si ti. I nitlak le Khrihfa a tlak dihnak hi khamnak thawngṭha an chim ruangah kha pakhat te nih fianmi khan i tlaih i khamhnak timi te khan i tlaih i a dang vialte kha nawl an ngai ti lo. Hi ka hrin ṭhan timi zong nih khamhnak ka ngah cang an ti nawl an ngai ti lo. Nawl ngai ti lo ti nawl ngeih ding nawl ngeih hnu ah ngah dingmi vialte kha nawl ngei lo in ngah an i tim cang. Ngah an i tim tikah cun kha khamh fiannak nih khan nitlak lei Khrihfa vialte hrawh dih ti si tu hi. Hi tu nitlak lei Khrihfa cu hi hnu kum 20 an a dih lai. A dih lai. Kum 20 a dih lai zeidah ra lai tiah biahalnak ra tikah vancung pennak ra lai. Cu vancung pennak cu nitlak lei Khrihfa bu pawl khan tla dih lai i vancung pennak ra lai zeitin rat lai timi cu biaknak lei in rat ti loin mu Bawipa kha siangpahrang lei ra cang lai cu. Hi ni ah vancung pennak a lutmi pawl nih cun Bawipa hi biaknak lei kan zoh ti lo siangpahrang kan hmuh cang. King ti bak si ka Jesuh hi king ding kan hmuh cang. I Jesuh kha siangpahrang an hmuh ahcun kha tunai i khamhnak thawngṭha pakhat te lawng put ti lo mu nawl ngeihnak he kal hna selaw cu fakpi hmual ngei hnga tiah ka zumh ko. Zumh ko. Asia te kha bantuk ah khan caan tampi cu thlan a cam sek ve mu a phunphun in Bible zong an rel ko anmah le kap i a si kho hnga maw timi an tuah. Sa chia cun lungdong. Sibak sibak. An lungdong i chia caan cun a piangthar kai ka piangthar ai timi la nih khan ṭhen an duh cang. Sibak sibak. Mu va le he. Sibak. Kha bantuk zawn ah khan teh zeidah an tuah a herh hnga? Khamhnak thawngṭha kan timi kha siloin pennak thawngṭha ting kal usih cu hmual ngei lai ti ka zumh. Khamhnak thawngṭha tikah anmah an duhnak zawn te an cawnpiak tikah cun ngah ti lo. Midang kha midang kha khi zawmtaihnak a phan cang. Ka hrin ṭhan timi nih midang khan zawmtaih tuk cang. Kei hun ah Laitlang ka va kal ah khin bia an ka halmi khi voi tampi cu ka buai ngai cu ka let kho lo. Siapa ka hrin ṭhan hnu ah kan bu ah cheuhra cu ka chia ti lo. A hrin ṭhan lomi bu ah chia cu hell ah tla lai ka ti. Hrin ṭhanmi sa ka chiah an ti. Asian na bu te ka bu cu cuka bu cu um ko. A bu ah cheuhra cu ka chia ti lo mu. Hrin ṭhanmi sa ka chiah ti. Cu na chiahmi cu te hmual a ngei maw ka ti ahcun ka chiahmi pa kha tu hi a tlu i ka lung a fak tuk ti si. Cucu a tlung na lung fai nan tuah pek zong ka duh ti lo cheuhra cu ka zong ahodah ka pek le tan ka hal ve ma kha. Aw keimah hi cheuhra cu ka pek nak lampi a on tu ma ka si. Na theih hau lo maw ti si ee mah nun rem loin mi nun rem a duhtu. Cheuhra cu khan na pek pa nun na va rem duh i ani a va tlukpi cang va tlukpi cang. Kha a tlukpi mi kha Nangmah thlarau na pek cu Bawipa na pek Bawipa ka pek na ti si ahcun tarong sa hmanh na pek kho. Thlarau ka cu mu Bawipa ka pek tarong sa hmanh na pek kho. Na lungthin a thian ah khan cun Bawipa na cohlan kho mi si. Nang le kei cu tin si lo a hrin ṭhan lomi pek cu hell ah tla lai a hrin ṭhan pek vanram kai lai kan ti tikah cun kha mi kan zawmtaih mi nih khan nawl ngei nun tam tuk hrawh. I nawl ngei lei tung kal loin nawl ngeih kha kan kaltak riangmang i kan hngalhmi pakhat te khan mi kan zawmtaih cang. Kei hrin ṭhan bik si vancung ka phan hrim lai vanram ka tlau kho te lo hell ka tla kho te kan ti hell a hrin ṭhan lo tiah an ruahmi paoh kha kan zawmtaih cang. Nawl a ngai tukmi zong kan zuamtaih chih cang. Kanmah nawl ngai lomi nih kan nawl ngaimi zong kan zuamtaih chih cang. Nawl a ngaimi pa nih khan a thin hung kan zuan hnawh ve cang. Hi nu le va kan i zuan hnawh ve cang. Curuangah vancung pennak thawngṭha timi kha hmailei cu duhsah tein mu van khamnak thawngṭha timi hmailei cu duhsah tein vancung pennak thawngṭha aa thleng lai tiah ka zumh ko. Jesuh chim ning tein kal a ti ka zumh ko. I khamnak thawngṭha chimmi pawl tampi cu biaknak lei an luhpi cang. Biaknak lei a kal cang. Jesuh chimmi pennak thawngṭha cu biaknak lei si ti lo minung vialte kan caah a ra te lai ti ka zumh ko. Si si si. Atu ka pa van chimmi chungah khan ke keimah nunnak a te a langmi te pakhat te van chapchih ka duh pahmi cu kan hrin ṭhan kan ti tikah hin khan le kan si cu a tlingmi a rawh foi te. Si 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 si. Le keimah ka hmuh ning lamang ahcun kan hrin ṭhan bak in palh hram kan i thawk. A si bak a si bak. Ngakchia ngakchia kan si ngakchia kan si Palh hram kan i thawk. Ngakchia kan si cang. Palh hram thawk kan ti ka hei chim dar cu. Si. Khi kan sual kan van hmuh cio khi si. A nung ka te mi mu. A nung ka te mu kan sual kan hmuh cio. Si si si. Le kha tikah nun rep dingmi process kal ti loin. Si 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 minung kha kan check cang. Si. Kan zomtaih cang. Kanmah tu nun rep kha process kal ti loin mi nun ṭhan kan i tim ti lo nun ṭhan kan tim si si. I van ka phan cang ti hnu cu a dong cang lo ta a dong cang te rep an i tim ti lo mu nun rep. Atu na van ṭha atu na van chim ṭha tuk. Van ka phan cang ti ruah caah khan nun rep a hngal ti lo. Hngal ti lo si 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 hngal ti lo si bak. Cu ruang kha mah nun rep lo mi nun rep kan tim caah kan tim cang caah khan. Oh cule nawl a ngai tukmi zong nawl ngai lomi nih rep kan va tim tik an nih khan nawl ngai lomi an kan zoh i an an thin hung cang. Nangmah bantuk nawl ngai lomi pa hna hna ti kan si cang. Si si si. A ṭha tuk dawmi unau hna ka bantuk ka bantuk harsatnak te kha nan innchungkhar a um cio lai. Mu pa zong in zong an ton cio lai. Ka bantuk zawn te ah khan ka pa nih nan chim i a fiang ngaimi cu kanmah nun hmuh in kanmah nun tu remh i kanmah nun kan remhmi chung tu in a kan hmutu kan va le kan nupi le hna nih khan Khrih kha an hmuh khawh i ti an nun kha kan nun in remh ding kha rak simi kha caan tampi he ti kanmah nun tu remh kan daithlang tawn i mi run kan remh kan remh kan tim caah khan kan lung a dong tawn timi zong kha ka pa nih van chimmi chung khan keimah nunnak khan a ra ngaimi si. A si bak si bak. Cucu harnak cu nan ton cio kho men. Si bak. Cucaah tuzan thawk tu in kanmah nun tu kha zeidah kai rem lai timi tu kha kan rem si ahcun. Cuka zawn te cu khamhfian timi le pennak chung luh timi aa khat lonak te mu. Si si si. Khamhfian timi cu khamh kan i fian cang kan vanram ka phan cang. Hell ka tla kho ti lo ti an i fian cang ca khan a sang tuk ah ka phan ti an ruah cang. Cu tikah zeihmanh rem an i tim ti lo khamhfian cu. Pennak chung luh cu ni dan ka chim bantuk ting thong khat a ngeimi ni mu ting thong khat laksawng ngahmi nih khan a thingkuang kha vun hun. Tawh a ngei cang caah mu tawh a hun tikah ting thong khat a hmuh cang. Cucu a hlonh sawsawh lai maw silole ṭha tein ma hman lai ti hau cang. A hlonh sawsawh ahcun mi nih nan lak sawh lai cu. Ṭha tein hman lawnglawng hmual a ngei lai. Aho nih dah ting thong khat ngeimi nih midang tangka ngei tiah hlonh sawsawh hnga ka hlonh sawsawh lai ka zum lo. Phaisa ngei deuh mi ka zoh hna i phaisa ngei deuh mi an i ralring deuh. Phaisa an ngei deuh an i ralring deuh. Phaisa an ngei deuh an i ralring deuh. Kannih zungzal nunnak a ngeimi Pathian fa a simi cu kan thluachuah ngan tuk cang caah kan i ralring bak ding si cu. Nawl ngeih bak in ṭha tein hman ding cu. Kan i khale kan zuan hnawh ti lo i vanram ka phan cang tiah kan ti cang caah khan vawlei cu a duh ko seh ti bantuk a lo cang. I minung kan hmuhmi paoh kha va hrin ṭhan seh vanram phan ve seh tiah ti tikah cun a caan a phan rih lomi ah khan kan va chim tikah ani zong kha kan nun an zoh cang. Kan nun an zoh cang. Kan nun te ah kan nawl kan neihnak te pakhat um sela an duhmi te va um kho nain kan nun ah kan nawl ngeihnak te um lo tikah khan kan chimmi kha ani nih khan an zum kho ti lo. Tu lio phungki tampi zong hin kan ti Khrihfa ha. Nan nih Khrihfa cu ke din chin ke din chin ti ma phian hai mu an ti. Vancung a laka phan ding ka si khoi lo an ti. Laka phan so lo. Nan nih cu ke din chin laka kan ngan ti vancung a laka phan si khoi lo. Vawlei cung nan zohmi a laka ngami pakhat um lo pi an ti. Hi Pathian si lo maw ti cu mu kha. Vawlei cung kan kalnak kip tu kan tuahmi Pathian si lo maw. A laka pakhat ma pe lo pi. Van laka an pek lai ti si. Cu zong cu ruah awk taktak kan ka hmuh. Ruah awk taktak ka hmuh. A laka na ka pek an timi kha mu. Hi kan cun freely a ti zalon te dah kan pekmi kha a laka tiah ti tikah a sullam aa khat tukmi lo na a laka cu daithlannak sang cu zalon te pek timi cu thazaang chuah dih in zalonnak kan pale nih lulei timi cu zalonnak ti cu ma lakan ti lo cu mu lulei timi hi Laitlang pale cu zalonnak te an kan leh piak i Kawl nih lulei an ti lulei cu a laka ngah cu bak lo bak lo Jesuh nih nunnak pek cu si mu kan i laka ngah kan ti tikah cun Bu Chang San chim bantukin kan daithlang cang kan daithlang cang kan daithlang cang. Ka pa le chim lengmang mi ah khan nun cawn ti khi ti na kan tel pa le kong le ti tuan zong chim mi cu si ka nu sin ka cawng ti zong ka te na chim mi cucu va le zong nih nupi sin kan cawng ko lai i nupi zong va le sin cawn si ko lai va le sin zong cawn si ko lai ti bak si bak ka bantuk ah khan ka chim mun ve hra cu ka hrin ṭhan ai timi nih khan te si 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 ka hrin ṭhan ai timi nih khan ka bantuk i a va nih van tinak van soiselnak maw nupi nih van tinak van soiselnak kha an in khawh lo tikah kha kha zawn te ah khan te anmah a khan nawl ngeihnak nun um lo ruangah maw kha khan cohlan duh lo a si bak atu lio ah Laitlang Laitlang lei ka vun chim lai mu zeitiah Mirang pawl sinah cun kan phan kho lo Mirang pawl sin tu kan tong lo mu kei kha tu hi Baibal ka zaangfah i Mirang he kan i tong ti lo 1998 in Mirang he kan i tong ti lo i tucu Laimi le Kawlmi lawng ka ton tikah Mirang pawl sin cu ka phan kho ti lo Mirang pawl i an nun dawh kha cu ka tlai kho ti lo hi kan Laitlang le i evangelist le pastor le kan pa le pawl le Kawlram i evangelist pastor pa le pawl he aa tongmi ka si tikah annih an chim ning le kei ka chim ning aa khat lomi ka hmuh cucu ka hmuh tik ka chim dah annih nih khan an ka theih piak thiam lo annih nih cun nawlngaihnak kha a hnekmi an hnek. Nawl nan ngeih a hau, nawl nan ngai lai, nawl ngai u ti an hnek. Cutikah nawl nan ngeih a hau, nawl nan ngai lai, nawl ngai u timi cu impose zong si kho, manipulate zong si kho. Kei ka chimmi cu nawl nan ngeih a hau, nawl nan ngai lai, nawl ngai u tiin kha si loin nawl ka ngaimi te ah thluachuah ka comi te khi ka chim. Tete ka khan nawl ka ngaih lomi cu co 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 ve lo cu mu. Cu tikah ka ngaihnak zawn te kha ka chim. Hika nawl ka ngai thluachuah ka co. Ka nawl ka thluachuah ka nawl ngaihnak zawn te kha ka chim thluachuah ka co te ka chim. Cu tikah mino tampi cu an duh bak. Siapa ka zawn te nawl ka ngai ka cawn timi khan mah zong kan rak ton ve. Kan rak ngai lo kan cawng lo. Ka cawn bak lai an ti ve. Kha tikah kan pale cheukhat zei ti vanram uk cu phungchim a thiam lo ai tete khan lawng thiam e an an kan ti hoi si an ka hal hoi lai tlang ah khan siamara Hakha ra lai ye mu phungchim a thiam lai lo tete lawng te khan lai kha zei tu nan thei maw amah kong lawng te chim lai an in ti an ti si maw ti oh si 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 cu nawl kai nak te nawl ka ngeihnak te ka chim tikah cun keimah kong ah cang cu te midang nawl ngeihnak cu ka chim thiam lai lo cu te keimah nawl ngeihnak te ka chim te kanmah kong chim cu ka ka kong chim lo ka nawl ngeihnak te ka chim tikah mi nih an phanhnak zawn te ka nawl ngeihnak ka chim tikah kan hnu le a ka zul duh tu hian tam tuk fung an ka chawnh na nawl ngeihnak zawn te ka ton ve ka hmu bak ve ka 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 zul duh ve an ti tikah kha pawl kha keimah nih ka nawl ngeihnak tete khanmi pawl kha a si bak test ve u kha nawl ngai ko ti bak lo nawl ngai ko ti lo test ve u atu ni ta le cu nawl nawl kan ngeih a hau nawl ngai u nawl ngaih he ṭha cucu phungchim lei kan ti lai mu phungchim mi nih an chimmi mu phungchim mi an chimmi kha a hman dih fawn nawl ngai u le hman fawn nawl ngeih hau le hman fawn nawl ngeih ṭha le hman fawn a ṭhami lawng te cuti nangmah na ngai maw va ti sual si lo cu Keimah he aa seng lo, nangmah he aa seng lo ka ti hlah mu. Jesuh nih Farasi pawl cawnpiaknak kha an nawl va ngai u, anmah nun va nung hlah timi khat zong sai cu aa lo pah lai cu mu. Mi tampi cu a fial in kan i fial. Impose kan i tuah, kan i hnek. Sinain kanmah nawl ngeihnak kha kan chim ti lo. Cu tikah cawn khawhmi te kan chim lo tikah midang nih kan zeitindah ngai lai ti an thei ve ti lo. Cu tikah zei an ti? Siapa nawl ngeih cu ṭha ti cu kan theih ve ko cu ta an ti ko. Aho paoh nih khan mu. Nawlngeih a ṭha, nawlngeih a ṭha ti kan theih ve ko cu ta. Nawlngeih a hau, a hau ti kan theih ve ko cu te. Nawlngai u, nawlngai ti kan theih ve ko cu te. Asinain kan ngai lo, kan ngai kho lo cu te an ti aw, a hman bak. Cu ruangah kei nih cun khakha ka ti ngam lo. Nawlngai u ka ti ngam lo, nawlngeih a ṭha ka ti ngam lo, nawl na ngeih a hau ti lo. Keimah ka ngeihnak zawn te lo. Zeitiah ka ngeih lomi tampi lai cu mu. Mi nih ka nawl ngeih lomi khan hmuh ve lai cu. Ka ngeihnak zawn te ka chim tikah kha zawn te kha mi pakhat nih a vun theih tikah a zuan hnawh ve, a zuan hnawh ve dan na tu chim bantuk khan kan no lio in kan rak zuan hnawh ve mi te kha pa le zuan hnawh ve tikah nawl ngeihnak zawn te kan pemnak zawn te khan dusa te kan ṭhang. Dusa te kan ṭhang. Atu hi cu hmai deuh ka phan cang lai cu mu. Ka ṭhang ve cang mu. Atu le nawl a ngai ka mi hmai ahcun ka hmai ka ṭhang cang i nawl a ngai ka mi nih an rak ka zulh si ahcun kha kan test ve u, test ve u ka ti lai i Nawl an ngeih tikah harnak an ton tikah keimah an rak ka hal ahcun aw si tak kei zong ka ton ve aw ka ti khan kei zong ka ton ve ka ti hna mu na palh ka ti hna lo na palh le nawl ngeih na thiam lo kei zong ka ton ve ka rak palh ve tiah ka ti hna i khakha nawl ngei tete ka khan mi cu si i nawl ngei tete khan kha mi mi amah kong lawng te chim an ka ti mah mah nawl ngei mi te chim ahcun mah kong cu a si ve hau cang mu i kha zawn te kha atu nai nawl ngei ti timi si hi nawl ngei hi a herh ko timi cu mi a hung nih kan pem dih ko. Asinain a ṭhawnnak kha kan kalpi kho lo tinak cu si. A herh ti zong thei dih ko nain mu a ṭhawnnak kan kalpi kho lo timi kha si. I a hme te kan nih zong kha a ṭhawnnak um ee timi te kha tete khan kha ka tim cu si. A si a te ma cu ka zawn te ahcun te hram tho te khan Bawipa hmang in a ka thim caah tette khan ding tampi na ngei te. Ka ta khan minung cheukhat cu tette khan ding an ngei lo kho men. Si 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 si. An ngei lo i kha ta kha thawngṭha an chim tikah teh. Si bak si bak. Cucu teh sullam a ngei maw men? Oh, voikhat cu hika a ngaimi mu nanmah zong nan si kho men mu i rak ka ngaithiam u mu kha kha nan min ka chim lai lo mu. Voikhat cu kan farnu pakhat kha ka sinah a ra i siangpahrang rak cam pek law ti. I elo ka ti ka cam pek zeidah kan cam pek ka vapa ka huat tuk e ti. Ka vapa hi ka fi tuk a ti ka huat tuk a ti. I ka vapa ka huat mi hi tlau ding in thla rak cam pek law ti. I zeiruang na fi na vapa zeidah tuan tiang evangelist si a ti. A chim mi amah hmanh nawl ngai lo mi a chim tuk i ka fi tuk a ti. Amah a chimmi kha amah on tuah lo a chim tuk i innchungkhar a rawk tuk i ka fi tuk a ti. Ka fi tuk a ti. Hi ka vapa ka fi tuk rong kan innchungkhar nuam ti lo a ti. Cun hi ka vapa ka fi mi tlau ding thla rak cam pek lo ti ke zong vapa fi mi tlau ding thlacam cu ka thiam ve lo mu. Sitak e sitak e ti thla thlacam ka bawmh ko. I evangelist zong nih khan amah nawl ngei lo a chim tikah a nupi na fih cang. Fih cang. I kei zong ka nupi na ka ti ko. Na nunam lo mi chim hlah fih na nung ti ko. Elo ka ti ve i nunum lo chim cu ka ti pah ve mu si khawh chung he tiah kaa zuam ve. A fawi cu fawi lo ta. Voi khat voi nih ka chim sual mi tam tuk i ka chim sual tam tuk tikah hmai a chia ngai te hmai a chia ngai. Oh, mah ka zawn te khan te rak lo ngai mi cu evangelist pa nih ai rem ding kha cu te hmaan tuk. Zakhat zakhat in a si ni ah te a nupi lei kap in te zei ruang ah dah kha thil lungput in a zoh ve. A si bak. Ya amah zong cu zumtu Khrihfa ti ve ko. A si bak si bak. Cu mu a va set lo nak lawng te a va hmuh ve i. Si. A ṭhatnak a lak piak ve lo mi le. Si bak si bak. A khan te. Cu cu mawh ve maw? Cu ruang ah cun a ti ka thiam lo mi cu si a bawmh ka thiam lo mi cu si a bawmh ka thiam ve ti lo. Ti te mu a chambau di zong cu a chambau di zong cu. A si ni ah teh Jesuh nih atu na zong han tlawmpal van chim cu mu. Farasi in cawnpiakmi kha ngai hna u. Amah bia tuah mi tuah hlah u. Si si si. A ti tikah teh cu cu nu cu nih cun teh a nupi nih cun an pa an pa chimmi ngai an pa tuah tuah lo ding a si bak. Ya cu a hlim ṭhan ahcun si awk sung hnga lo maw? A si bak. Eh kan nu le pawl zong cu an minung an si ve mu. A ṭhangmi an si ve. Kan pa le pawl Laitlang evangelical an ṭhawng an ral ṭha tuk ve mu. An nu an velh chih ko lai. Cucu ti awk ṭha hlah mu. Atu hau ve le cule voikhat cu kan nu pakhat nih hin a ka chim bal. Phungchim tu ba ka huat tuk i angki ka cil ka chak ti. Phungchim tu ka huat tuk angki ka cil ka chak ti. Ka chak ka ka hit dih ti cu. A ka ka hit dih. Curuangah a cil a chakmi cu a huat tuk caan a si hnga mu. Ka ka hit dih a ti. Ka lau tuk a ti. Curuangah minung hi pakhat le pakhat hi mu tunan nun nawl ngeih lo ruangah cun kan i kan i kan i kan i khong dih cang mu kan i khong dih cang phungchim tu bang cun nawl ngeih lo ruangah zong si ve lai mu mi tampi phungchim tu cu mi kha he kan sik hna i kan mah kha nawl kan ngai ti lo cutikah cun cil te hna in kan chak piak kan angki hna cil kan chak tikah cun a mak tuk cang cu i kha cil changmi kha phungchim tu ah thei lai lo nain ka ka hit dih a ti i Bawipa nih cun lampi cu a chim ko lai cu an chim ko lai ti ka zumh ko i voikhat cu thlacam piak nak ka kal ah fanu pakhat nih thlacam a ka hal i thla rak cam zeidah kan cam ka fa ka ti ka pa pastor a si kan sifak tuk a ti cu ruangah pastor ka va lai lo te thla ka cam a ti atu pastor ka va hoi a ti cu ruangah pastor ka va hoi caah kan nih cu sifan kan dong ti lo ka pa kha pastor rak si kan sifak tuk i pastor ka va ti lo ti bia ka khiahmi kha tu ka pa nih pastor ka va dar i tu pastor ka va hoi sifah tu dong ti lo caah thla rak cam pek hi sifah phan lo ding a ti kei nih ka timi cu pas nawl nan ngai maw tiah ka hal nawl ngai timi cu ka thei bal lo e ti na pa nih teh an chim bal maw ti ka thei bal lo ka chim bal lo e ti na pa te nawl ngai maw tiah ka hal i a ngai bal lai lo ti ngai bal lai lo ngai bal lai lo oh a pa kha nawl ngai lo na hmuh ko ngai bal lai lo ti ko ka pa nawl ngai bal lai lo ti nawl a ngai cu kan hmuh lai si ti ko nawl ngai mi hi hmuh foi te rua minung nih hmuh foi te rua hmuh foi te rua kan hmuh lai si ti mi kei nih ka timi cu nawl a ngai mi thluachuah an co e. Pastor ruangah si lo. Pastor si ruangah thluachuah cu um lo. Evangelist si ruangah thluachuah cu um lo. Nawl a ngaimi thluachuah co ve ka ti. Ah ka fian bak ka ngai lai ti. Ngai lai ti. A ṭha tuk. Hmurka thawngṭha nak nun thawngṭha hmual a ngei ti kha fiang tuk van langhter si bak si bak. Hi kan fale te hna mu pastor fale te hna an lungfak. Pastor nupi te hna an lungfak. Hi lungfahnak cu kan ton cio cang cu mu. Kha kha nawl ngeih lo ruangah va si ko hnga cu mu. Va si ko hnga. Hi nawl kan ngai dih le timi cu kan pem lo cu kan ngai kho ti lo pem lo cu ti awk la mu kan pem lo zawn te va ngai kha. Hmual a ngei tuk ti nak cu si. Si si si. Pemnak zawn te mu mah zawn chuak mu. Mah zawn chuak te mah zawn chuak te. Mah point ngei tuk. Si si si. Mah zawn chuak te nawl ngei mu. Si. A chia caan cu minung tampi nih cun zeitin na nawl kan ngaih cawk lai. Si. Zate zate zawn hnawh kan i tim. Zate kan nawl ngaih tim. Si si. Zawn hnawh kan i tim. Zawn hnawh kan i tim. Mah le zawn te nawl ngei Si si si. Pemnak zawn te pemnak zawn te mung kal ahcun mah le zawn te ah. Tha ka i lawm tuk hran si cu biahalnak dang ah a kan van kal ṭhan lai. Sayapa successful life timi hi a herh na ti ning in na kan chim ruah kho hnga maw? Cun Bible ah kan hmuhmi biafang pawl Pathian a tlin bantukin kanmah zong tlin ve. Amah muisam keng le amah bantuk ah sertharmi ti bantuk biafang pawl he khin pehtlaihnak zeitluk a ngeih i atu kan chan he aa tlak ning in hlawhtlingmi nun hi chim awk tiang chim awk ṭha tiang na kan suainuai kho hnga maw? Cun nangmah hi Laimi ahcun successful life a ngei cangmi na si ti hi keimah kan, kan hmuh, ka hmuh ning a si. Nangmah nih teh nai cohlang kho maw? Cohlan a si ahcun zeitik hrawng in dah na rak thawk? Na nun naa thawkka a luancia kum 30 hrawng in maw na rak ngeih colh? A bik in mino hlawhtling le sullam ngei tein nawl a ngai tukmi si khawhnak caah a lam tete zong na kan chim ruah chih kho hnga maw? Tampi kai lawm. Bawipa chunang pek u seh. A ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. Laiholh Laiholh in cun kan pale rak chim cu hruh hmasa fim hmanung an rak ti. Kan pale khi an rak pemh tuk ve sai cu mu. Hruh hmasa fim hmanung an rak ti. Cucu hruh hmasa fim hmanung timi cu kan hnat lio hi cu kan rak thei ve ko nain zei si timi kan rak khel lem lo. I a hrut hmasa hnu ah fim hmanung ti cu ka hrut hmasa lai ma ka va fim lai ti khi si kha kha ka rak ruat thiam lem lo. Asinain hruh hmasa fim hmanung timi kha atu mirang holh ahcun zei an ti mistakes tampi ngeimi khin fim ti si. I mistakes cu ti ṭih nungmi si lo ti si. Mistake kha na ṭih ahcun na fim bal lai lo ti si hoi. Cu ruangah tu nai biahalnak te ah khan success timi biafang kha Lai holh ahcun success Lai holh ah khan hlawhtling tiah na vun leh ca khan mu. Kei kha success kha Lai holh rak rak leh bal ve lo tu nang ko vun i fian ve mu. Success kha hlawhtling tiah na vun rel caah khan atu ah biafang ka vun chim te lai mu. Success never ends ti si. Okay. Hlawhtling hi a dong kho lo ti si. Nizan na hlawhtling mi kha nihin na lungtling ti lo. Si si si. Nihin na hlawhtling mi kha na lungtling ti lo. Success never ends ti si. Atu nai na vun ka hal mi ah dawh tuk e i kei kha hlawhtling dingah ka hmet lio ka rak ruah tawn. Hlawhtling ning ka rak ruah tawn tikah zeidah ka tawn ti si ahcun ti mirang holh ah a dawh tuk ti lang mi cu pantan yoga an ti. Hlawhtling dingmi pawl khi pantan yoga ti si. Mirang holh ahcun destination disease ti si. Hlawhtling ding in khuan ruat cang. Khuan ruat tikah zeidah an tawn? A muinak zong an kal ngam cang, phiat lan zong an zulh ngam cang, quick fix mu mindset hna zong tuah ngam cang i ka hlawhtlin an za tiah timi hlen zong an ngam cang. Zeizong vialte an tuah ngam cang. Kha an tuah tikah cun ti an hlawh a tlin tikah ani cu ka hlawh a tling lai i ka ngol lai tiah an ruah i an ngol kho ti lo. A dang kha rak i peh lengmang, rak i peh lengmang, rak i peh lengmang. Cun nawl ngei lo in hlawhtling mi hna cu ti muihnak lian phan thluahmah ko ti si. Nawl ngei lo in hlawhtling mi hna cu kha muihnak khan ngol kho ti lo. Bing ka zuar lai, hmaikum ka zuar ti lo ti an zuar chin lengmang. Atu ka lem ka pakal zong ah an ka chim mi za mak tuk ka ti. Siapa hrin than kan si an ti mu bing an zuar. Bing an zuar cucu zei na zuar tiah ti siapa tukum ah donghnak ka zuar lai. Thaikum ka zuar ti lai lo. Biakinn te ka sak ta hlan lo. Ti tamu te na tu biakinn an sak hmang khuan to i tamu ah biakinn an sak Kalemyo ah biakinn an sak Khampat ah biakinn an sak hi biakinn ka sak ta hlan lo hi bing ka zuar lai i mui siwa ka zuar lai i ka sak ta lai an ti an vun sak ding a dang sak an duh ṭhan hoi. Cuti an ngol kho te thong tla be cang. Thong an tlak hnu lawng kan i thla kan cam piak cang. Thong an tlak tikah cun tangka a tawm tuk an rak i put i kanmah kha siapa thla rak cam piak ti si kan i tangka an mu thla cam piak hau cang. Ziah hi tangka hi cu si zumnak tangka si ti sitfei mu sitfei sitfei cu le a hman phone hoi a hman lomi zoi la sitfei cu si zeidong zeidong tak hal tikah cun thong a tlami kha saupi tlak lo dingin ti si hoi thong le a chuah a del da tuah ṭhan lai bing a zuar ṭhan ko lai zeidong tiah kha tangka thong in a hmanmi vialte kha ci ding ah ka tuah ṭhan lai ti sang muinak a lutmi kha an hlawh a tling lengmang ko nain success never ends si a ti cu hnu ah nawl a ngaimi pawl zong kha an hlawhtling lengmang ko nain success never ends si a ti. Cula tu nain na biahalnak te nangmah hi success ning kan hmu na timi kha kei zong nifatin te ka success ko nain a dih kho lo. Nifatin te success ka ton lengmang ko nain a dih kho lo. I cu tikah kha success hi amaru cu ti amaru ka van chim lai mu nawl ngaih hi si a ti. Nawl ngai cu ti obedience is the seed of success. Nawlngaih hi ti success i a faci bak si ti si. I nawlngaihmi kha success i a faci bak si. Nawl na ngaih lo success tonmi kha cu thong na tla kho cang cu mu. A caan a phan tikah kan ti lengmang i a caan phan tikah ti ti aw thong tla ri lo a ral tha ri ko le thong tlak tikah mu. Atu a reng ah khin thong kha zakua sawmkua le kum li sawmkua le kum nga hrawng ah khin thawngtha ka rak chimmi a Bawipa nih a rak ka theihtermi um rua ta. Zuzana mu company Mayflower ban, Asia Dana ban, kha ban pawl khi an tla dih lai ka ti. Kha kan an tla dih lai ka ti nangmah te hna nih an ka ti zei ruangah na chim ngam ti aw an tla lai ti ka theih zei ruangah nawl an ngai lo. Phiat le an zulh. Phiat le an zulh caah phiat le an zulmi cu a tlak caan a phanh ahcun thase cung inn sam in si. Ruah a sur i thli hran tikah cun a cim dih lai. Sorry. A cim dih lai ka ti. Si bak. Nangmah te hna na chim ta ka ti. Thong hnih le pali an cim dih cang. Zuzna company zong cim, Mayflower ban zong cim, Asep na ban zong cim i kan Laitlang mi ban zong tongzal ban te hna cim dih cang. Cim dih cang. Kha pawl kha nawl ngeih len kal lo, nawl ngeih lo len kal ca khan meithal te hna an zuar, bing te hna an zuar, kha ruang khan mu. Atu i Asia le ban te hna cu lung te hna an zuar, causing te hna an zuar. Khati khan thluachuah ka co an ti nain thluachuah cu an co ko lai. Ani thluachuah cu nawl ngeih lo thluachuah kha thluachuah co an tiah ruah cang. I kei tu cu nawl ngeih le ka kal caah khan 94, 95, 98 hrawng kha cu zeihmanh kha a rak fiang lo. Nawl ngei cu ka cawn thluahmah ko. Sia thong hnih le pali hrawng a rak phanh tikah cun nawl ngei ka pemh cang. Ka pemh cang. Thok cang kam pemh a rak si le dak rak ruahmi kha rak si lo. Nawl ka vun ngai, ka vun ngai, ka vun ngai, ka vun ngai. Ei mi nih an ka zom tai zong ka ngai ngai. Thong hnih le pali hrawng ka pemh cang. Thong hnih le paruk cun ka van ka vun fiang ko. Thong hnih pasarih in cun nawl ngei kha ka zuan hnawh cang. Cu hlan na ngai lo maw? Ka ngai ko nain ka pemh lo caah kan mu. A tanglei nawl ngei timi pawl kha mu. Pakhat ngah duh ah nawl ngei. Asilole reward ngah duh ah nawl ngei, thluachuah co duh ah nawl ngei ti pawl kha si. Thong hnih pasarih ahcun cunglei kha vun pemh cang. A sullam vun pemh cang. Thong hnih pasarih in tu hin nawl ngei ka sullam vun pemh i ka zuan hnawh i lenglei thil ka hmuhmi vialte khi hngarnak um ti lo. Zeiruang ka pa ta tiah ka pemh cang. Ka pa ta tiah ka pemh cang i chunglei nun chon lawng ka har cang. Chunglei nun chon ka vun har tikah cun ka nai nawl ngaih cu ti success i a faci bak si a ti. Cu hnu ah pahnihnak vancung pennak cu the focus of learning. Vancung pennak na luh duh si nawl ngai bak lo. Nawl ngai cun lut colh cang. Curuangah tunai na halmi a ṭha tuk ee kei kha ka tin vut ka hmuh piakmi ka cohlan bak. Sinain success never ends. Atu hi nawl ngeih thluahmah ka timi kha vawleicung thilri tangka tampi le eirum tampi le inn tampi le million tangka kha si loin ka pa nawl ngeih in khi galaxy vialte khi Ka nunnak liam tik ka phan rih lai cu mu. Atu ka nun lio hmanh ah vawlei cung cu ka phan cang cu mu. Atu ka nun lio hmanh ah vawlei cung cu ka kal dih deng cang cu. England lawng ka phan rih lo, Japan ka phan rih lo, cu pawl cu si. Cu lo cu ka phan cang. Ka va phanh tikah siapa England na phanh mi cu nuam maw? America na phanh mi nuam dah? Eh, America ka phan Laimi inn lawng ka phan. America ka phan na Laimi inn lawng ka phan. Mirang inn ka phan lo. Ha. Ka phannak tlawm tuk. Phannak tlawm tuk. Mifim inn zong ka phan lo. Voikhat Chicago ah kan pu Donald Trump hotel ah Ka va riak lai ka ti, zan khat ka riahter law chika pawl ka ti hna i zeitin si pawl an ka riahter lai theihnak dingah ka ti kan va hal i zan khat ah thong nga an ti. Thong nga an ti ka be kho ti lo kan riak ti lo. Kha. America cu ka phan nain a niamnak lei lawng ka phan. A sannak lei ka phan lo. Theih dingmi tampi ka sung. Kha cu bantuk kha pem dingmi tam tuk kan sungmi kha hmailei ah kan thi hnu ah vancung kan kai ka ti kan vancung kha vancung kha kan thei galaxy vialte a tam ning khi tam ning khi khoika galaxy dah kan kal lai ti kan thei lo cu mu kha cu lawng pe ka ti lang cu Moses te hna nawl an ngeihmi a mak tuk ka timi cu Deuteronomy ah hin eh tu cun Deuteronomy kan chim ta lai mu Deuteronomy ah kan um te ka chim ta lai mu Deuteronomy ah hin Moses nawl ngeihnak kong hi ka rel i ka khuaruahhar tukmi um. Deuteronomy ah Moses nawl ngeihnak kong ka zoh tikah hin 32 um. Nawl ngeihnak kong kha. Bawipa nih Moses a chawnhmi hi nawl ngeihnak lawng te voi 30 voi hnih a chimter. Voi khat man vancung na phan lai timi a chim lo. Bawipa nih Moses kha vancung na phan lai ti voi khat man chim bak lo. Nawl ngei lai nawl ngei nawl ngei nawl ti kan voi 30 voi hnih chim. Cu voi 30 voi hnih chim ah khan Deuteronomy 32 nak phan tikah cun zei a ti atu cu ti vancung na kal cang lai ti lo nan pupa sin naa din lai ti ko vancung na kal lai ti bak lo Bawipa hi vancung na phan lai va khat ti selo ka ti a ti bak lo nan pupa sin naa din lai ti cu hnu ah Khan na lut lai lo ti ko. Vawlei lei lawng te chim khan na lut lai lo nan pupa sin naa din lai vancung na kai lai ti bak lo. Atu Moses vancung om ko cu. Sinain a chim bak lo. Kannih cu vawlei Bawipa nawl ngeih kha zuan hnawh lo vancung phan kan zuan hnawh tikah cun vawlei nawl ngeihnak vialte kan tlawh dih cang cu te. Moses voi 32 a mak tuk. A mak tuk. Ka zoh ah hi tluk sullam ngeimi ka tlol hi cu a fak tuk ti lengmang cu a chimmi nawl ngein a chim hi a sullam a thuk taktak zei ti Bawipa nih Moses ka nawl na ngai ahcun ti na hmur hi ka hmur ah ka hman lai ti zama hmur khi na hmur hi ka hmur ah ka hman lai na kut hi ka kut ah ka hman lai a ti keimah bantuk ah ka hman lai ti cu cutluk cu a mak tuk cu nawl ngaimi nawl ngaih hnu lawng nga dingmi ngah tuk cucu ka vun pemmi si success never ends ti si e tha tuk e tha tuk asi ahcun atu i hlawhtlinnak cu nawl kan ngei po kan hlawhtling tling thluahmah ko lai tling thluahmah ko lai mu i kei zong hlawhtlinnak te lo chim ya tha tuk ka ti ve kan khua ka hmet lio tang ruk kai lio hin motor pakhat ka cawk kho cun za cang tiah ka ruah ka nun chungah zeihmanh hau ti lo ti atu cu motor pakhat cawk khan cu tang hra khan ka luan cang ka huam ti lo motor pakhat cawk i nun chung zat ka huam ti lo khuate ka um le motorcycle ka cawk khon za te ka lo ka hlawh tling i motorcycle ka cawk i ah zeihmanh si lo atu cu America ka phan za ka ti America ka phan zeihmanh si hai lo hlawh tling lengmang ko nain mu a dong hlei lo dong hlei lo e na ti bantukin success never ends ti si e Cuka zawn tein thuk ding ma duh si lu ti. Na atu Bawipa nawl na ngeihnak hin caan tampi ahcun nawl kan ngeih tikah hlawh a tling timi ah khan kanmah duhnak ma hlawh a tling Pathian duhnak dah hlawh a tling timi ah khan te a ṭhen awk ṭha maw? A ṭha tuk. A ṭha tuk. Dawtnak a petu le dawtnak a latu ti kan lak. Dawtnak a petu dawtnak a latu. Cu tikah atu ah nu le pa le fa kan lak mu. Atu ah nangmah le na fapa kan lak mu. Nangmah le na fapa na fapa babawi le nangmah kan lak mu. Aho le dawtnak a petu a pa. Aho le dawtnak latu a fa. Dawtnak latu nih dawtnak na pekmi hi a za ti bal lai maw? Ti kha a lungtling bal lai maw? A za cang za seh ti bal lai maw? A ngol duh lai maw? Ngol duh hlah. Dawtnak a petu nih le a pek tuk ko nain a fa cung a lang lo. A lang lemmam lo. A lang lo. A lang hrimhrim lo. Zeiruangah a fa nih khan a cohlan kho rih lo caah a lang lo. Curuangah ka ti ṭheumi cu kei zong tu Kawlmi lak ka kalmi dol Kawlmi ka dawt tuk hna nain a lang lo. A lang lo te Kawlmi khi ka sualnak tam tuk an kawl. Laimi na si e, Laitlang ah va kir law, Laitlang phung va chim law, Kawlmi na chim hlah law, Laimi hi zeihmanh aa seng lo, Kawlmi phun dang kan si e. An ka ti ah khin a fak tuk. A fak tuk curuangah zei ka ti. Dawtnak hi ka ti. A petu nih zeitluk hmanh pe seh law, an cohlangtu nih a cohlan thiam lo ahcun a lang rih lo ee, hmailei a lang te lai ka ti hna. Curuangah tunai na von chim zong khan kha dawtnak na pek lio na fa kha nawl ngai seh law a lang thluahmah lai. Nawl a ngaih lo lang kho ti lo. Ka ti lawng cu si. I dawtnak pek ti hna i nawl a ngai lo mi hmai ca lang kho bak lo. I na fa khi dawtnak na pekmi khi na fa khi nawl ngai sela lang thluahmah lai. Kha na dawtnak pekmi langhtertu kha nawl ngei tu si. Hi Bawipa nih dawtnak kan pekmi hi nawl ngeih lo na lang kho bak lo. Lang kho bak lo. Cun Kawl mi sin ka va kalmi dawtnak ka pekmi khi nunnak pek tiang ka kalmi khi nawl a ngei lo ca lang kho bak lo. Lang kho bak lo. I ka chim dawtnak hi a petu nih zeitluk hmanh pe seh law a latu nih a lak thiam rih lo ahcun a lang lo ee. A si ahcun a lak lai nawl a ngaih lo ahcun lang lo. Nawl a ngaihmi sin lawng lang kho ee ka ti ruang si. A ṭha tuk atu na van chimmi ah khan Pathian dawtnak hi nawl a ngaimi nun a lang. A lang tuk, a lang tuk. Oh, biakam hlun cu mu. Moses Moses te pawl, cule Elijah te pawl, cule Isaiah te pawl cu nawl an ngaih tikah cu mu Pathian ṭhawnnak kha a lang tuk cang. A lang tikah Pathian mi an ti cang. I kan nih nih Pathian fa zong nih khan Pathian mi si kan va duh ve cang. An nawl ngeihnak kha va zuan hnawh lo Pathian mi tu kha va zuan hnawh. An nawl ngeihnak kha va zuan hnawh i Pathian fa nawl ngeih dingmi kha an nawl ngeihnak kha va zuan hnawh lo an Pathian mipi kha va zuan hnawh cang. Kan va si duh ve cang. Cutikah Pathian mi kan va si duh ve tikah cun pantai yoga ra cang. Pantai yoga timi cu a Pathian mi si duh ah kan he te kan i zuam cang. Kan tuah chom cang. Kan tuah chom cang. Tahchunhnak ah nawl na ngeihmi kha cawng duh loin Si si si. nangmah sinak pi kha an zuan hnawh An zuan hnawh i pantai yoga ra cang. Keimah bantuk si duh ruangah mu. Norway ah khin ka tupa um. Ka tupa nih khan keimah i Bawipa nawl ka ngaihmi hi a duh tuk ve. A celh lo. Curuang zei ti ka pu a ti na thi ahcun na pam tuk ti si. Cucu na thi na pam tuk curuangah nangmah na thi si ahcun ti nangmah bantuk vanlawng pakhat a chuah hau ti. Curuang ka fapa hi vanlawng chuak seh ti. A fapa kha keimah bantuk siter duh cang. Nangmah na thi tikah amah chuak seh ti. A fapa kha a chimh. Nang cu ti vanram um na si lai. Na pu vanno ka pu vanno a thi te lai nang vanno na si lai dah chin a fapa nih kan vanno kha thei ti lo. A hnek cang. Vanno na si lai a hnek tikah a fapa kha sianginn ah a va kai tikah a siamang nih a hal. Na nu le na pa nih zeidah nin ti ti a ka pa cu a ka hnek tuk. Cutin a si lai cutin a si lai tiah ka hnek tuk i inn ah kaa nuam lo ai ti cang. Siamah nu nih kha an chuh cang cu. Fapa kha an chuh. An chuh tikah cun bia an hal. Na fapa hi zero na na hnek ti si. Kei kan hnekmi cu Pathian rian ṭuan ning ka hnek ko cu thil ṭhalo tuah ning ka hnek lo pi thil ṭha tuah ning ka hnek cu ngah lo cohlang kho rih lo na hnek kho lo ti si. Kan hnek ko lai ti si an an chuh cang i nan duh ka chu ti ko. A duh bak lo. Keimah ka va phan i a sin cu ka va phan a ka chimh cang. A ze a si tak e cucu thil ṭha cu si nain a no tuk lio na chimh caah a si. Cu ruangah tucu bawi le kha va tong hna law ka rak palh tuk e a no tuk lio ka chim sual le ka chim ti lo ti lo an in pek colh ko le ka ti e lo te chim an pek colh ko. A fapa a fapa kha an pek colh ko. Chim duhmi cu dawtnak kan pekmi zong hi a lak thiam a lak thiam lomi fak tuk pek zong kha mu kan ba tuk ve cu kan ba tuk ve cu. Asia te fak tuk pek timi ah khan te pek silo ngol lo tein pek Si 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 si. Process kha mu Process kal lo in ti dia kha si te. Process kha mu amah cohlan khomi te pemh kho selaw cohlan khomi te an pe usih law hmual a ngei hnga lo maw ti chim lung cu si. Okay okay. Si a ṭha taktak a ṭha taktak. Pathian nih hin a dawtnak a toih bak an toih cu mu. Si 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 bak si bak. Le hi tluk Pathian dawtnak kan hmur kan chim tuk nain kan nun ah an langh khawh lonak hi nawl kan rak ngai lo. Si nawl ngaih lo cun a lak kho ti lo. Bia bia atu lio zong ah hin ram hruaitu pa nih mu thong kha kan pek hna la u ti lai. A la lo nawl ngaih lo cu la ti lo cu. A la lo mi cu ngah ti lo cu. A la mi pa cu mihrut zong ngah cang cu. Mihrut zong ngah cang, mifim zong ngah cang. Cule a la lo mi cu ngah ti lo cu. Atu ah khan te nawl ngaih timi tete ah khan si tuan deuh zong khan rak hal lengmang le te a chia nawl ngaih timi hi kan fiang kho ngai ngai tawn lo le. Si si si. Nangmah nih mu nangmah nih Bawipa nawl ka ngai na ti nak zawn te ah hin Si si si. Fiang deuh in nangmah na tonmi chung in te voi kan fian te ka duh ngai mi cu. Tha tuk tha tuk. Tahchunhnak ah nang nih khin cun zeipoh ah khin zeipoh zeipoh ah khin ti. Si si si. Bawipa nawl ka ngai ti kha na tuah dih. Si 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 si. Nai minung tampi nih cun kan khan kan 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 thil um lo. Si bak si bak. A minung kan zoh chom. Si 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 si. A minung kan zoh chom le khat le ka chim si cun an chim zong kan ruah chih rih. Si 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 si. Kan ruah chih tikah aw hi a chimmi cu Pathian bia si caah ka ngai lai. Oh, ai chimi cu Pathian bia si lo. Ka ngai lai lo. Si. Oh, ka bantuk tiang kha a um. Si si si. Cucaah na van chimi nawl ngei hi fiang tein mu an nawl ngeih a duh ve mi nih khan Si si si. an hngalh khawh nan ca khan Atu i nawl ngei ka timi hi hlan lio zong rak thei ve lo i mu biaknak lei ah in ka rak ruah lengmang. Si. Biaknak lei i Pathian Pathian nawl ngei timi khi biaknak lei rian ah ka rak ruah. Cu tikah biaknak lei pawl tuah dingmi si tiah ka rak ruah i biaknak lei ca si ko seh tiah kan rak ti i Pathian nawl ngaimi cu biaknak lei pawl kan rak ruah. Atu vancung pennak ka vun pemh hnu cun biaknak lei kha rak si ti loin kan nunnak ca nawl ngeih hau. Hi kan nunnak ca nawl ngeih hau tikah Bawipa nih chimmi mak tuk ka timi cu na tonmi thil paoh ah hin ti Mathai ngan panga chungah na tonmi thil paoh ah hin ti mi pakhat bia na tam sual ahcun ti bia tam sual hmanh ah khan nan phanhnak kha poah va nawl colh. Va nawl colh. Va nawl lo na um i zung ah nin phanhpi ahcun ti na tangka dih lai ti. Cucu mi pakhat nih timi cu Buddha he zong si kho, Hindu he zong si kho, Muslim he zong si kho, mi pakhat i cang ca mu. Kan nih nih lai tlang Khrihfa cu nawl ngai kan timi cu bu nawl kan ngai cu. Kan bu si lomi paoh cu kan ngai ti lo cu. Ka biaknak le phan zong cu. Atu lai tlang ding ah cu phung a chim tikah nang cu UPC na si ka ngai lo lo, nang cu Baptist na si ka ngai lo, nang cu AG na si ka ngai lo tiah bu bak kan ngai cu. Cu i bu nawl ngai timi bu chung i cawnpiakmi Pathian bia le lawng kha Pathian bia ka ngai la ti ah khan cun biaknak le a phan cang. Atu kei ka timi cu Buddha ba tong lawng ka ngai. Khrihfa nawl lawng ka ngai. Mihrut nawl lawng ka ngai. Asia sia pa mihrut nawl ka ngai ti cu zeitin kan ngeih cawk lai aw na ton mi te kha ka ti duhmi si. Si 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 amen. Atu lio ah bia bia tarong sa nawl ka ngai ka ti lai sia tarong sa min sin lak yang mang in mu tarong sa president um tin lak i va ngaih kha si lo na ton mi te. Ton mi te. Nangmah zon chuak. Nangmah zon chuak. Cule Buddha ba ta zong na ton mi te. Phungki pa va tong lo te aw ka ngaih hau ko. Hau ko. Asia phungki an lutter te atu an lutter bal lai lo. Phungki ni te phungki an lutter lai lo. Rawl ei lo ka ti lai si ko. Ti ding lo ka ti lai cu ka ngaih hau ko. Cu phungki ti ni hel ka tla lai na ti cang caah kan biak na phan cang. Zia ti si ko mi cu hel na tlak lai. Na ti hal pe riam ko lai cu. Jesuh nih Samaria nu ti hal ve ko cu te. Kan i phungki ti in hel kan tla lai. Phungki nih kan tan hel kan tla lai zong te biaknak le kan kalpi lengmang. Nawl ngei timi cu te sia na paw a tam tuk i ka thi zong na ti le phungki ban rawl in pe seh te. Voikhat cu Rangoon in Hakha ka va kal lio ah hin Mandalay in Hakha kha bus kan i cit. Bus kan i cit i cu kan i cit ah khan a motor mongtu pa kha a rak um lo i sapia pa nih mong. Sapia pa fapa kha motor mong ta thiam nain sapia ti cu mu a dai thlang deuh si lai cu Sakae bak ah khan minung kan taih ko. Minung kan taih i minung cu a taih tikah cun aa teng cang. Ka hmai bak ah keimah ka hmai bik ah an ka chut i hmai ka hmai bak ah aa teng ko. Aa teng i ze sizung an tlikpi. Sizung an tlikpi sibawi te nih an zoh tikah aa ṭhang ti lo. Ihkhun cungah cun aa ṭhang ti lo. Teng ko. Laimi cu motor khat lang kan si. Kan Laimi kha Khrihfa timi biaknak lei ah kan rak si cang. Nawl ngei kan pem ti lo. Khrihfa kan rak si Buddha bata pawl cu cu khan ti cang. Hi Buddha bata khua si kan Buddha bata khua si sualnak kan kawl lai ti cang. Kai ka si lo an nawl kan ngai lai te ka tim cang. Sizung an phan i cu tarpa cu a rak i thang. Tar si ti. Tar kum 60 sang rak i thang. Ka chimh. Kan pa motor kan kan in taih sual le na thei maw ti ka thei lo e ti. Motor kan in taih sual le ti oh nan ka taih maw ka thei bak lo e ti. Cu ruang tu hi na nupi le na fa na innchungkhar kan ton duh. Na nupi zong a ngaihchia hlah seh, na fa zong ngaihchia hlah seh, na innchungkhar zong ngaihchia hlah seh. Kan ton lai i laphak zong kan dang lai i nangmah na dam ding zong kan in bawmh ta duh ee ka ti. Zei ti? Kei zong motor mong mi ka si ve ti. Kum 60 tiang motor ka taih bal lo a ti. Ka taih bal lo. Nan ka taihmi hi ka tuk ka ku tu kan si a ti. Ka ku tu kan si nan mah nan si lo ai keimah kan si a ti. Ku do dan kan tei tong mu. Ka ku tu kan si caah ka nupi le ka fa nan va chim an thei thiam lai lo i tazan in cuai lai a ti. Cu ruangah ka nupi zong chim hlah u, ka fa zong chim hlah u, ahohmanh chim hlah u, ka ku tu kan si caah ku kan ne ku ka leiba ka cham hau. Cu dah phungki pa ka au piak ti. Sakain tong i Shwe Hin ta phungki pa ka au piak ti. Kha a nawl ngaih ma hau ngai lo. Kei a nawl ka ngai cu kan au piak lai ti. Laimi kan pa le pawl vialte khan au hlah law siapa an kan vet lai phungki cun sual tuk i an kan tong lai thingtan an kan tuk lai an kan dawi lai Laimi an kan thah lai an ti. Zia Laimi cu an kan thah lai phungki si lo maw ti. Phungki cu an sual tuk i zeitin phungki an sual mi nan theih khawh. An au duh bak lo. Kan pa le pawl an au duh bak lo. An ṭih tuk. Keimah nih ka va au lai ka ti. Keimah nih ka va au lai ti. A siapa nangmah au tu thai lo a pawng rak ṭhu lo si kanmah kan va au lai an ti. Khakha motor pi ke pa he kanmah Laimi pa he phungki zan au. Kanmah Laimi cu sui hin ta cu thei ti lo i motor pi ke pa le ka thei ti an va au. Sui hin ta phung cu ra i ka hmai pa phang ve ka ṭhu ko. Pastor ka simi kha theih sura ta. Rak ṭhu i zei ti a hal. Motor kan an taih mi hi zei ruang an taih ti. Amah nih ka kutu kan si e a ti aw na fian na kutu kan si. Na kutu kan si. Zei ruang dah hi pawl Laimi hi nan khamh khamh hlah u tlung hna seh ṭha tein bawm u. Lam sial piak u motor pike zong kam u license zong chuh hlah u zeihmanh chuh hlah u Laimi tawng pawi na rami zeitluk na re thei lampi ah rawl ei awk an nei lo ti din awk an nei lo lampi lang khai ma balok khe khe le dilok khe khe cha le ma man li ne chimpi ne to ya le khatlo akal ni kha zei long lai kan saupi nan umter motor cung kai tar diu tlung thar diu ti cang kha nawl ngei than na khan hmu kha kan za te motor cung kai kan tlung ko tlung ko Phungki pa nih phungki luak ti lo te. Kan nih cu phungki lu an ti te an kan ti colh cang. Sebak sebak. Kan nih cu phungki lu an ti te an kan ti colh cang. A si nemmam lo ee minung hi kan i kan i hnek bal lo. Kei zong Khrihfa lu ka ti hlei lo. Lo. Na kal na kip nawl ngai u law Bawipa nih khua khan thluahmah ko lai. Kan tlung dih ko kan zate. An tuk. Motor pike hmanh nih kan kan ti ngam ti lo. Ti ngam ti lo. Mak tuk. Hi nawl ngei kha a ka pemter chin lengmang. Pemter chin lengmang. Aw caan tampi cun Khrihfa ai timi hi mi kan nautat ngai hna. Si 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 hell le vancung bak kan kal i mu. Si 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 mi kan nautat hna. Cucu khat lei kan chim si ahcun Khrih thinlung si lo biaknak thinlung. Si biaknak thinlung kan kal aw si si si. Vawlei pi Bawipa ta si timi kha kan philh cang. Kan philh cang. Philh cang. Ṭha tuk ṭha tuk. Si. Aw tuan deuh kan chim bantukin keimah lila zong ka rak chik ko cu tu Jesuh nih misual a dawt timi kha kan hngal tawn lo i kanmah zong misual kan rak si cu mu. Sibak anmah sibak tluk tein ti anmah taktak atu te man chim mi ah khan kha pa mu kawl pa hmanh kha a thinlung ṭha deuh cu mu. Si ṭha deuh ṭha deuh ṭha deuh ṭha deuh. Chim mi cu Laimi si tak kan cuai lai cu. Tiang kan cuai lai. Kan cuai lai tiang kan cuai lai. Hakha te hna sel tiang kan cuai lai. Tiang kan cuai lai. Tu Laimi Khrihfa hi kha bantuk lei kha kan pemh lo, kan pemh nemam lo, kan pemh nemam lo. Te kha bantuk vialte kan hngalh khawh lonak kha nawl kan rak ngeih lonak ruangah kan rak hngal kho ti lo. Nawl ngeih kha kan nih Khrihfa nawl ngeih kan timi cu bu nawl ngeih khi si. Ca UPC nih UPC nih UPC nawl ngai, Baptist nih Baptist nawl ngai, AG nih AG nawl ngai i Bawipa nawl ngeih lei kha biak biaknak kan kuai dih cang. Kan kuai dih tikah bu khat le bu khat zong kan i vel cang lai cu. Kan i vel cang lai cu. Khuate te hna an i vel bak cu. An i vel bak. Bu ṭan tuk nak Si bu ṭan tuk nak. Nawl ngeimi cu vung vel lai mu pastor nawl ngei thei lai mu an va ngei ca lai. I biaknak lei ah kan luhpi lengmang. Luhpi lengmang. A siam ah ka zon cun te tahchunhnak ah Bawipa nawl ngaih Bawipa nawl ngaih amah nih a duhnak zawn lawng a va ngei tikah khin Bawipa nawl ngaih kan ti kho hnga maw? Oh, kan kan ti kho lai nain a bi tuk sai cu. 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 Bia bia Laitlang ka va kal lio, Thlantlang ka va kal lio ah hin vancung pennak ka chimmi kha pakhat pa nih khan siapa tin vancung pennak na chimmi hi ka pemh tuk e ti. Zeitin na zeitin na pemh kho te ka hal i kan chim lai mu ti aw. Pawta an kan suai ati. Pawta an kan suai. Pawta an kan suai minung pahling an kan suai ati. Pahling an kan suai kan zate pahling ah cun pawta kan phorh ti lo ka pa cu. Kan phorh i kan phorh pa khin tlik ding khi kan i zuam e ti. Kan tli hna lai ti ka si ati. Cu tikah kan phorh kan phorh lai kan tli lai ti ka si ati. Kei kha tlik ka ngamh lo ti. Ngam lo ah kei cu ka tli lai lo ka ti ati. Na dul rak cei ko, na dul rak thi ko an ka ti ati. I hmun khat kan phanh ah khan zan khuamui lai te ah hin an tli bak ti. An tli bak ti. An tli an ka tling tak di kei malong nawl ka ngai ko ti. Kei malong ka tang ti. Kha kha pahlein li a tli mi hna an phorh ding vialte kha keimah phorh ding ah cang cang. Keimah na ka phorh hau cang. Nawl ka ngai i ralbawipa nih ziah na tlik lo a ka ti a ti. Na nawl ka ngai ka ti a ti. Ralbawipa a lawm tuk ti. A lawm tuk. Zoh hi A ti ko ti ralkap pawl kha. Nanmah ralkap nak amah nawl ngai deuh. A ti a ti. Kha ralkap a kuttang ralkap pawl nakin amah nawl ngai deuh ti a ti. Nanmah ralkap lak kha nan ei cawn an cawm hna nawl nan ngai duh lo ani pek hmang an pe lo nawl a ngai cu ruang ah thaizing thong in a ti a ti nanmah ralkap nih nan phorh dih lai amah a phorh lai lo ti a ti a ralkap pawl kha phorh dih hna i keimah kha a pawng ah ka kalter ti nang cu ka nawl na ngai caah ka pawng na um lai a pawng ah ka kalter ti a rawl thaw vialte a ka pek ti ninga chung ka zulh ti ninga chung ka zulh ti nawl a ngaimi tluk duh nung mi lo a ka ti a ti. Ninga hnu ah laksawng tampi a ka pek ka tlunter ko ti. Cu ruangah vancung peng na chimmi ka pemh tuk ee. Pemh tuk a dang cun an kan tling tak dih a ti. Hi Khrihfa cu ralkap zong tlik tak kan i tim zong cu nang lei kan pem lo caah mu. Si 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 atu ka pa van chim i a ṭha tuk hringhran mi cu kan kalnak kip ah kan tonmi paoh ah mu kan tonmi paoh ah aho an si paoh ah Bawipa nawl ka ngai timi lungput in a minung le kap zoh loin te kan tuahmi thil paohpaoh kha nawl ngeih ti kha fiang tuk in te a hrilhfiah i tuzan thawk hin cun nawl ngeih timi ka pa nan chim lengmang mi a ngei zia zong kan thiam deuh la tiah zumhnak ka ngei. Voikhat cu mu kan nu he hin Rangoon ah pakua khin kan vai din. Pakua kan vai din i pakua kan vai din ah khan pakua i kan i dinnak kha hotel si. Thaizing ka lang kan so lai kan ti. Kan nu kha ka chimh. Ka dawt lang kan so lai i harnak a tongmi te hna kan ton sual si phaisa te hna bawmhnak an kan hal ahcun kan bawmh lai mu ka ti. Kan i thei cia kan pahnih. E elo ti kan va kal. Kan va kal tikah cun phaisa bawmhnak a kan halmi kha si dum an kan zuar cang. Phaisa bawmhnak hal ti lo in. Kan i kan bawmh lai ka ti cang. Kha dum an kan zuar tikah cun kan i kan bawmh lai kan timi cu ting khat te hna thong song te hna kan i timmi kha si. Ani ting zanga man bia kan zuar cang dum kha. Nuhmei ka si e ka zuar kho lo e tiah a ti cang. Kan nu cu ka zoh i ziah nihin cu kan bawmh le ka vun ti cu nuhmei cu kan tawn taktak fawn ting zanga si fawn kan nei fawn lo. Kan nu nih kan nu nih zei ti na na pa mu na pa rum mi si ko i nangmah nawl si ti si ko. Sia cun kan ti kha si le phaisa kan nei lo. Kan nih cu kan in bawmh khawh cu thong sawma te lawng kan in bawmh khawh. Thongkul te kan in bawmh khawh. Nihin hi kan rak rami nuhmei ah bawmh kan bawmh lai ti bang kan rami si. Atu ting zanga na ti zong ca kan in bawmh kho lo. Cu ruangah kan cawk kho lai lo. I thonghla thongkul kan in bawmh lai ka ti. A duh bak lo. Kha kha rak kan cawk lo ti si. A si ahcun kan nih cu ting ting 50 ting zakhat in nan kan pek kan in cawk kho lai. Ting zanga cu kan in cawk kho lai ti. A ngah ko ti si. Cucu a ngeitu nu he nuhmei nu he cun nuhmei nu le a kan zawttu nu he kanmah he cun March thla kan tonmi si cu nu cu hmaikum February lawng kan pek khawh. Dusa tin ting 20 ting 30 kan pek lam kan pek lam kan pek lam hmaikum February ah ting nga kan pek khawh. Kum khat. Kum khat na lopi. Kum khat na lopi cu nikhat te lungthin ṭha kan nei lai kan vun timi nih khan ting zanga man dum a kan pek ko. A kan pek hna tu zei in ti a khua pawl nih hi hna hi nupa hi an ṭha tuk ee zei zong an kan sit lo. Hlen zong an kan hleng lo, li zong an chim lo, kan in pek lan timi an kan pek lengmang, kan pek lengmang, a dih tiang kan pek ko hi hna nupa an ṭha tuk ti hi. Aho nuhmei paoh nih khan mah kan hal cang. Atu eka 40 an luan cang. Eka 50 le lu cang tu hi. Cucun nuhmei lawng te. Siapa nan dum cawkmi hi a kau maw ti aw khika pakhat ka pakhat ka pakhat ka pakhat si tikhin arfi bantuk in um e ka ti zei ruang si na cawk ti keimah nih ka cawk mi nuhmei nih bawm lan kan hal mi. I tong hna sal tha tung hnga mu ti ni kha ca tong te lai si. Bawipa le tonter te lai si. Minung nih kan tonter kho lai lo pi. Chim duhmi cu lungput ṭha kan neimi te hmanh khi thil tampi nawlngeihnak pek pek kho ding lawng cu si. A si bak si bak. A ṭha taktak kan i lawm. Vei ah tuzan cu ka pa zong a van ceih deuh i te. Vei ah kha vial khan van si rih lai i tuzan i Pathian na kan zaangfah tuk ruangah te ka pa hmang van kan chimmi vialte kha Amen. Tuzan i a ngaimi vialte nih thluachuah an i copi hrimhrim lai ti kan zumh caah Pathian min kan thangṭhat i caan a kan pemi nan zate cung zong ah kai lawm timi kha langhter ka duh. Amen. Ka in ka pa zong thlarak campiak u ṭhawng taktak in mu Bawipa hruai chin lengmang seh law thaizing atu bantuk caan zong ah hika hmun te ah a nungmi Pathian bia in thazaang kan lak khawh nang caah khan cu hlan zong damnak a petu kan Pathian i damnak a pek chin i ṭhawng taktak in a hruai khawh nang thlacam bawm rih hna timi zong kha van langhter ka duh. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. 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 Bawipa thluachuah mu nan caw tlung ko seh.